Al biz hazır Arujan'da ortağa alıp şişim şığaratın sätke kelgen siyaktımız. Men telefonumda qasım alıp alayım. Mağızda akparatlar bar ışınde. Sonumen, hazır kürmetli körermen Arujan jobada kalama joqpa osının naqtı jawabın beruimiz kerek. Dawıs nätijesi meni belgili qarama. Dawıs nätijeleri belgili. ...28440 dawıs ka karşı 59404 dawıs. 407 dawıs keşim sorayım. 407 dawıs. Jalpı soması 90000'a juq adam dawıs bergen. 59407'ge 28440 karşı. Sensiz Armanbekke. Sağ olunuzdur. Payızdık mölşermen esептесек. Ошто сы видео көрсөтүп. Ледке кара. Кетем ғой. Көрерменнің шешімі осындай. Arujan jobadan ketu kerek pe degen suraqqa ya deb javob bergen 68% körermen. Joq, ketpeu kerek deb javob bergen 32% körermen. Demek ya degen 59407, joq qalsın degen 28490. Qoşas video ko'rsatilmi? Қоштасу видеосы міндетті түрде көрсетіледі. Дауыс беру нәтижелері аяқталды. Енді еркін айтсаң болады. Камила, сен шешімге еш қалай әсер ете алмайсың. Аружан, сен үшін ерекше. Сенен бастай. Жаным, балапаным менің. Балапаным сол. Қиын ғой, бірақ бұл өмірдің аяқталғаны емес. Бұл тек қана жоғарыда қатысушылығының тоқтағаны. Және көп көрермен айтып жатыр ғой, теріс жолға түседі, үйтеді, бүйтеді деп. Мен саған сенімдімін. Онда ештеңе болмайды, барлығы жақсы болады, иә? Сенем. Сенімді ақтайсың ғой. Сен қандай дауыс берер едің? Мен айтпаймын, Шах мырза. Жарайды. Аружан белгілі бір кезеңді, уақытты бізбен бірге өткізді. Сол сәттерді еске алайық. Экранға назар аударыңыз.
Arujan, жобамыздың ең жылау қатысушысы номинациясын жеңіп алған Ару қатты жыламасын деп арнайы көңілді музыка қойдық. Бірақ көп қатысушылардың да студиядағы қызметкерлердің де жүрегі жылап тұрғаны анық. Мен саған сенемін. Дауыс беру кезінде жалпы үміт үзбегенмін ешқашан. Сен ақылды қызсың. Дұрыс айтты жаңа ғана, адам өлтіріп үлкен қылмыс жасаған жоқ. Сенің жасаған қателіктерің бізге емес, сенің өміріңе қатты әсер етеді. Сол себепті біз сені сол қателіктерден аман сақтап қалуға тырысудамыз, тырысамыз да. Бұл сенің апаларыңның сыйлығы жіберген. Біреу Мұсаныкі, мынау Аружандікі. Ашпа, ішінде жарнама деп жазып қойыпты. Жарайды. Шынымен де ішінде жарнама. Апалардан келген сыйлық. Мұса, мынау сенікі. Саған табыстағаны. Бұл да бір қолдаушылардан. Бірақ қазір Аружанның сәті. Мұса, мен араластырмайық қойық. Аружан, отыр. Сен өте жүрегі таза, ақ көңіл қызсың. Ақымақтық пен қателіктерді жасайсың. Оны мойындау керек. Бірақ ол жаман ниетпен жасалған қателіктер емес. Көрерменнің шешімі осындай, бұл шешімге көнеміз. Осы сәтке дейін бірге өткізген уақыт үшін рахмет. Әлі де талай сәттерді бірге кешіреміз деген ойдамыз. Сен отбасын таптың, уайымдама. Жылайтын негіз жоқ. Ал қазір Бибибендтің әнімен және қатысушылардың қоштасуымен бізде қоштасуымыз керек. Ертең сағат 12:00-де НТК эфирінде кездескенше. Бір болайық. Сау болыңыз. Тағы қоштасу әне өзіме өзім сен беймін әне күні бар кімде бұл алмаймыз бірге сүйіп тұрсақ та мүлде қош бол қош бол Just to Sure.